Маугли. Ракша. Фильмез удмурт кылын поттӥз Казаньысь киностудия 1991-тӥ арын. Дубляжлэн режиссёрез Кондратий Ухов, звукооператорез Хатып Мингазов. Рольёсты удмурт кылын шудо Валентина Загуляева, Геннадий Соловьёв, Евгений Андреев, Леонид Баженов, Фаина Будина, Иван Кудрявцев, Вячеслав Байков. Сценаризэ удмурт кылы берыктӥз Герман Ходырев, редакторез Гай Сабитов. Адями. Адямилэн пиез. Адями? Ноку но адӟылэмы ӧй вал. Чылкак гольык ук со. Вае мынэсьтым шедьтосме. Адями пи милям. Тон мар, уд валаськы, верасько мон, Шархан. А нош таиз мон, ракша сатана, шуисько тыныд. Та пияш мынам, мынам гинэ. А нош али быдэс дыре лобаты татысь. Адӟом ай, мар шуоз уллё кенеш возён вырйылысен. Джунглиын мар шуозы ай? Тӥни кыӵе вылэм адями пи. Быгатысал-а куке но кион солэн семьяяз адями вань шуыса ушъяськыны? Мон кылӥ вал таӵе выллемзэ. Шархан шонер. Пияшез кенешлы возьматоно. Лякыт кылльы тон, эбекпи. Ой, эбекпи. Маугли! Мон тонэ Маугли нимало. Маугли! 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 Маугли. Маугли. Бен, ма шуоз табере уллё? Кионъёс пӧлын адями пи улэ. Милем маке кешат, ма кешат, ма кешат. Киану, а уллё, адями пи сюрем. Ма уг ли нимало? Адями! Нош мар-а? Кызьы мар? Джунглилы возьыт ук! Юнме супыльтӥськод. Ой. О, синмаськы монэ но, Багира, тӥледлы утчай вал, тодӥськоды ни-а, Кион уллёын адями улэ шуыса. Адями? Тунсыко ивор. А кытысь со отчы сюрем? Со Шерханлэн шедьтосэз. Мар? Со йырвандысь нош ик адямиез кутыны выре. Тани татӥ ортчиз сагидикабрас. Кин шонерак шедьтоз пычызэ, нырысь ик шедьтоз сагиез. Кионъёс асьсэ пӧлазы адямиез кутӥллям! Адямиез кутӥллям! Мон шедьтыны косӥ сагиез. Кутыны ӧй кос. Верамме пумозяз ӧд кылзы. Кӧня пол кулэ вераны? Кионъёс адямиез! Озьы ик шуисько, возьыт. Мар, буйгатске, кызьы шедьтӥз кенеш, озьы ик луоз. Лыкто, лыкто! Мон малпасько, рос-прос учке, кионъёс. А мар, устоесь пӧйшурасьёс. Бен татын адями вань ук. Мон пумит адямилы. Бен, умоесь пӧйшурасьёс луозы, но адями ас уллёяз мед кошкоз. Кин адямилы дур басьтоз? Кин эшшо вералоз на та пияш сярысь? Та мынам шедьтосэ. Аслым вае. Кин дур басьтоз на пияш понна? Со виемын уз луы, со улэп кылёз. Та мынам берпум вожмаськонэ луоз, но со улэп кылёз. Адями нуны Маугли. Мон дур басьто со понна. Со уллёлы пайда ваёз. Мон сое ачим ик дышето. Со мынам шедьтосэ. Эшшо кин на балу сяна? Ваелэ. Акела, тон но эрико выжы. Джунглилэн законэз вера: котькин ачиз понна. Джунглилэн законэз со. Котькин ачиз понна. Чалмыт, чалмытске! Тӥ адями сиисьёс-а, мар-а? Шер Хан но солэн октыкалтые шакал озьы кароз. Шонер, умой верамын. Джунглилэн законэз вера: та пияшлэсь улонзэ дунын басьтыны луоз. Та верамлы ватсасько на ошез. Мон сое али гинэ ожалтӥ. Ма шуоды, кионъёс? Я мар бен, мед кылёз. Милемлы маке ышад, всё равно шундыяз утскоз. Со кулоз толалтэ зоръёс дыръя. Ошед кытын, Багира? Отын, шур кожын. Мон часталы гинэ учко, кытчы медам кошкизы соос. Маугли уллёен мед поръялоз. Утялты сое, атай. А, ярам бен, мон дорысь уд пегӟе. Бӧрды, ойдо, бӧрды. Дыр вуоз ай, со тонэ мыйыктӥд гыж нуллоз. Оло, мон адямиосыз уг тодӥськы. Маугли сярысь та нырысетӥез верос.